makanannya lah. Nah, awak kena uyuh-uyuh, kurang vitamin, nah, minum ini kena. Ini untuk membantu kesehatan kita, untuk menjaga imun kita ya lah. Pesan kena lah, nomor WA-nya ada. Ini kan, ini muncul kena. Insya Allah. Setelah tadi makhluk yang bernama Hina hanya memberikan sedikit informasi, selanjutnya mediator kedua pun disiapkan. Selesai. Kematian bagi dia datang. Siapa ikam? Hah? Siapa nang ikam? Bisa, bisa, lebih kuat, bisa. Ini bulunya, bulunya. Ini anjing, bulunya, anjing, bulunya, bulunya. Mediator ini pun secara tiba-tiba menyerang para ustaz. Asap bumi. Ancak sana. Abu Jah. Awas, awas. Awas, awas, awas. Eh, siapa nama ikam, Kak? Kita panggilan, nah. Siapa nama ikam? Hah? Nah, tahu itu bapak, rumah sini bapak. Tahu. Cara ikam apanya? Tahu. Bapak itu rumah sini, bro. Tahu anaknya di sini. Kenapa rumah ikam diambil? Aku madai. Sian manusia nang di sini jua ikam ganggu-ganggu kaya itu. Ya, Jepang. Kenapa itu? Nang bohong kaya itu. Anak ya, Pak. Hah? Hah? Ikam, ikam. Kami manusia ada handak ya, Pak? Terus lagi ikam. Urusan kami? Kami urusan manusia. Amun kaya itu jadi urusan kami, kan? Ada biar aku. Hah? Ada biar aku sama mati. Kenapa harus kaya itu? Nah, itu, Bang. Karena musuh aku, aku mesti begini ikam datang di sini. Kada ikam sampai bertahan kaya ini di sini, nah, apa arti ikam baapa kaya itu, nah? Bertahan aku, bertahan di sini. Bertahan rumah sini? Tidak. Rumah kena sini ada orang diam, kaya apa? Oh, suruh jauh. Mediator kembali menyerang Ustaz. Campur ikam lah. Baiklah, beli urang ya tuh. Baik, bagi kami. Ngerinya kan gitu. Nah, anjing, emang anjing yang ini. Dasar aku anjing. Nah, orang mau baik temen. Ikam jangan baik-baik. Nyata, nak baik-baik, mun ikam cari ikam nyakar baik. Mau seorang mengganggu manusia sini. Mana ada? Mana ada? Rambutnya. Terus siapa yang ajak nampakkan diri, siapa, siapa? Tahu. Hah? Takun. Mau? Ya takun. Mau takun, kena tahu. Kena tahu. Enggak ada ikam. Terang dulu. Mau baik kada? Kenapa mau jua lah? Siapa nama ikam? Hah? Namanya siapa nama ikam? Ikam yang kaya itu. Berikan, berikan. Apanya? Berikan. Takun kami kada handak bulik, kada dapat info. Warga ini nah tahu sampai ikam di sini baapa. Gua handak madahi ya, Pak. Harus kau madahi ikam. Kada pilihan ikam. Kada pilihan itu pas harus madahi. Kada ikam buat selesai mun kami, mun kami. Biar aja. Hah? Biar aja. Biar aja kenapa? Aku madahi aja aku mati jua. Ikam madahi mati jua. Eh, kalau dia mati. Mati apa ikam? Mati aja perjanjian dah. Perjanjian ikam? Eh? Perjanjian dengan siapa? Nggak tahu ja. Cuma enggak mun perjanjian madahi. Jadi ikam madahi mati jua lah. Eh? Lebih baik kada madahi gitu lah. Eh? Pilih mana ikam pas Allah kena mengizinkan lu membunuh pian ya, Pak? Biar aja, sama aja jua. Baik, baik-baik lah kami. Kalau ini kami kalau anu, insya Allah nyelamatin ikam. Membatalkan perjanjiannya. Siapa tahu, insya Allah hendak kau anu, memutus perjanjiannya. Sopan enggak? Sopan kenapa? Sopan pulang. Sopan aja enggak orang nyembah enggak. Ada orang nyembah ikam nggak? Entah, eh. Manusia. Menyembah ikam, terus bang. Jadi ikam ini di sini bawa gerang disuruh kah apa? Ah, tahu jadi kami. Hah? Anak tahu tahu. Nyata nggak tahu aku. Karena ikam sudah meresahkan masyarakat sini masalahnya. Aku anak aja ya, Pak. Harus mau? Nah. Baik, ikam bujuran nah, insya Allah nah kau bantu ikam. Ada, ada. Ikam madahi, ikam mati jua baik lawan kami. Bila kami kau tolong ikam, insya Allah. Panjang umur ikam. Eh. Ya. Ada mati. Tahu lah ada. Nah, tahu nih, siapa seorang, namanya siapa seorang? Nama ikam siapa, nama ikam? Anak mana ya aku? Eh? Kenapa aku mana ya? Nyaman tahu. Mati dulu ini kan. Ada. Enggak ada, ikam nih. Mati itu Allah selalu melindungi kami. Insya Allah, nah. Itu tahu saya sih aku. Bapak nggak apa lagi? Dasar kayak itu. Mau lah kada kayak itu. Namanya kami bertuhan kepada Allah, kami berlindung kepada Allah. Ikam nih berlindung kepada Allah harusnya juga. Kada jadi kayak ini bang kelakuan. Biar Jepang. Biar Jepang. Ini manusia sini kena mendiami apa ikam nih? Bunuh bener, eh. Pakai itu, pakai udah bawa aja sudah kayak itu. Nah. Terpaksa. Coba buntung mah kahe. Hah? Coba buntung mah kahe. Harus bakalahin lagi sudah. Ada. Bah. Anak bawa dalo. Aku tahu kisahnya. Pakai kisah juga kahe dulu. Hah? Kahe dulu, nyentong kisah. Kenapa harus kalahi dulu? Aku udah kalahi ya, Pak? Nah, anak itu ya, Pak. Nah, kisah lo. Bekisah kan ikam lah? Menurut kamu bekisah lah? Lah? Oh, ini jua. Para ustadz terpaksa menyerang agar informasi bisa didapatkan. Pertarungan terjadi. Terus dulu, terus dulu. Gabung. Terus, terus, terus. Nyerang, nyerang. Ada. Namanya. Nyerang, ada. Awas, awas. Sesuai jua penyanyi ikam lah kok. Aku belum mati. Hah? Aku belum mati. Kada kawa. Mun kada pang mati kan kisahnya. Sakali banar ikam berbuat baik kepada manusia nah, berbuat baik kepada Allah. Sakali barang. Amun ikam sama mati jua jar ikam tadi. Kami kan mungkin biarakan ikam jua. Nah, maju, maju jua kena, mundur kena, kayapa ikam sudah. Baik ikam berbuat baik sakali barang. Makasih nah. Enggak. Kam handak tahu ada pang rumah sini jaku tadi. Ikam perjanjian. Aku madahi. Kada aku madahi. Kenapa kada madahi? Ikam perjanjian ada apa jua? Rumah ni kenapa kaya itu nah? Kenapa kada aku madahi? Baik ikam berbuat baik dulu sebelum mati. Hah? Tapi belum tentu juga penasaran mati. Kena manusia, penasaran manusia di sini. Penasaran kaya itu ah. Paling banyak ada lagi. Wah, kada kawa pang. Kami handak tahu ya, Pak? Kena juga. Kada kawa, apa ini jua. Nah. Ini nah rumahnya nah. Kenapa tadi? Jadi, tuh hina siapa hina tuh? Hah? Bini unda tuh siksa. Bini kam. Banar bini unda siksa. Kok ada menyiksa? Ikam nih. Makanya kada ada. Dusta aja bisanya panderan. Siapa namanya tadi? Namanya siapa? Tahu ah. Siapa? Nama ikam siapa? Kada tahu. Kenapa kada tahu? Kada madahi. Padahi kada? Kada ya. Padahi kah, sakit kah? Orang lapas itu nggak madahi. Kada aku lapas ke madahi. Pian kada tatamu lagi dan bini pian kena. Kawa ja inya datangi aku ke sini. Mana kawa? Kami ambil. Kada kawa sudah aku tangkap tahu. Ini kan. Kada tahu aku aja padahi kam. Ya. Nama pian siapa? Stop, stop. Ini hakun lah pian kaitu tarus. Ya, jangan mati gua madahi. Ayo, siapa tahu kami bisa bantu ikam. Insya Allah pasti kada mati ikam, ayo ja toh. Asal ikam umpat kami ja dulu. Padahi ja. Kada mati jua lo. Bapak umpat ikam. Percaya ya pada aku insya Allah nah. Kan ikam lebih aman pada aku. Ii, daripada pian umpat. Daripada ikam meumpati ajakan setan. Ii. Ikam terus setan, setan. Makhluk jin setan ya. Ya. Itu bangsa apa kan anjing ya? Tapi ada maksudnya. Nama pian siapa gerang? Kemana bulikan lah? Kada mau. Boleh, nama aja kada apa. Aja bulikan lah. Bulikan lah. Maka tadi pian berjanji. Bisa banar nyuruh bulikan, sekira rumah ni kuasai pulang. Rumahku, rumahku pada bulikan. Dulu manusia datang kan ke sini. Sebelumnya manusia dulu sini kan. Nanti manusianya ada lah yang di sini. Ikam ganggu ya? Ada. Buhan ikam di panggaranya nah. Nah, rumahku diisi urang. Rumah ikam urang manusia yang bangun, ikam lah. Dulu rumah. Manusia dulu di sini. Ikam ini pendatang di sini. Biar aja pang. Kada mau. Nah, makanya berarti pian salah. Ampunnya mana? Aku udah jual ampunnya. Pian mengganggunya kayak apa? Mau keluarga lagi pang adalah yang menjual ini. Ada, insya Allah. Ada, ada, insya Allah ada kena. Ada. Ada sudah. Ada aja kena. Asal buhan pian jangan mengganggu. Udah, kada ganggu ya, lain ganggu. Eh, kena kan ada kena spasi kami lain, kena cara kami supaya yang lain kena masuk sini lagi. Yang penting pian dulu. Rumah ini dikutuk. Bapak kamu diamin masih. Siapa ngutuk? Ngutuk kenapa rumah ini dikutuk ya? Pakai ikam tuh. Kutuk pang. Ya maksudnya? Dengan cara mengutuknya seperti apa kayak itu nah? Pakai tanah kuburan. Pakai tanah kuburan? Siapa melakukan itu? Maksudnya tanah kuburan seperti apa itu, disihir-sihir gitu kah? Eh, dibacai. Dibacai mantra-mantra. Kayak santet lah. Supaya orang di sini kayak kuburan. Rumah kayak kuburan. Lalu rumah sunyi kayak kuburan gitu kah? Yang nyuruh ini siapa? Terus Bang? Ikam yang datang di rame. Yang nyuruh tuh siapa? Kada tahu jar ikam nih. Iya. Kada boleh aku madahi. Iya, aku yang bandar lah. Supan dah madahi. Kenapa bisa supan? Supan dah, lawan orang menyembah dah. Kalau dah madahi. Jadi ada jua ya orang menyembah pian. Parasan ikam nih. Pedean menyembah orang, pedean. Oh, berarti ikam ada yang menyembah ikam kah? Oh, tapi kan aku memuja-muja ikam gitu lah. Eh. Mbah itu bang ikam, mbah itu inya kami minta bantuan ikam supaya rumah ini kayak tanah kuburan gitu kah? Gasan apa? Jadi dulu rumah sini ada tanahnya kah? Ada. Di mana? Ada kamar. Tadi bini pian sudah bepadah pang. Bah, ikam dustainya aja tuh. Wah. Ikam dusta. Pas yang bujur dustai, mbah yang kada yang apa yang salah. Yang bujur dustai, mbah kada bujur dibujurakan, ya ikam buhan ikam. Ya aja bang. Gasan apa gerang rumah ini dikaituakan? Supaya sunyi kayak kuburan. Ada yang handak anu kah? Urang wani pang guring sini biar ada kuburan, biar ada tanah kuburan dah apa? Siapa yang nyuruh sini? Kutukannya sampai ke manusianya. Siapa manusia yang diam di sini? Lakas mati. Kayak kuburan. Supaya lakas ke kuburan gitu kah? Eh. Uma jahat bujur ikam nih lah. Yang jahat tuh Tuhan kami. Yang jahat Tuhan ikam, ikam empat jua, berarti jahat jua. Nah, eh, ini suruh dia. Suruh sama aja jua. Ayo hakun ya. Makanya dibari dah, dibari. Dibari apa? Sesajen dah. Sajen lah. Sajen. Kada kanyang jua oleh kan. Kanyang eh. Ketawa. Apa pian ketujunya darah? Udah kanyang ketawa melihat manusia. Hah? Kanyang tetawa mati sudah bungut. Eh, banyak dulu neraka. Pian di sini berduaan aja kah? Tiga. Bertiga. Eh. Anak pian sebutingnya. Eh. Siapa anak pian tuh? Tuh ada itu. Wah, ikam nih. Namanya siapa gerang tadi? Bini ikam tuh ketuju menampaikan kah? Eh. Bapaknya tuh. Inya ketuju, kada kawa melihat kanakan, inya ketuju. Ketuju kada kawa melihat kanakan. Eh. Berarti ketuju mengganggu kanakan tuh. Iya, eh. Nakalnya bini ikam bikin biarakan aja lah. Tetap aku cinta. Aduh, dasar jua percintaan antara setan dan setan ya punyawan nih. Habis kamu mencintai siapa? Cintai bagian ikam. Buah. Buah. Mencintai Allah dong. Ah, saya kena. Kena, kena. Kena. Kiamat kena nerakanya, Pak. Wah, dasar kami hendak di neraka juga sudah. Nama pian siapa tadi? Aku lagi disiksa di neraka. Gak tahu juga rasanya kayak apa. Mbah, baik surga ikam cari. Eh, tobat-tobat sudah ikam nih sudah. Bah, telanjur dah, kada aku tobat-tobat lagi. Kawa. Kawa ai. Habisnya aku mati ya, lagi perjanjian. Ada. Enggak, sebelum ikam mati bertobat dulu. Lo dari tobat. Iya, tobat dulu nih. Siapa tahu Allah nolong ikam. Pas belum tentu jua ikam mati habis ini. Eh, Enak, eh dulu. Lebih Nah, enak. Enak-enak, madang mati ai. Yang ketuju jua kalau lah. Ku cari ikam tanah kuburan sini dapat enggak ikam? Tarik situ lah. Gimana? Di atas lo. Oh, di atas lah tarik, orang tahu kalau narik. Amun di bawah ikam sampai sini lah. Eh, iya. Anu, Tujuan lah. terakhir. Terakhir nama. Keluar, keluar, keluar. Namanya. Eh, kadang nama seorang ikam. Nama. Namanya siapa? Nama dah Bijit. Bijit. Bijit nama ikam. Eh. Keluaran. Bijit kah tanpa pijit kah? Bijit. Keluaran. Nah, jadi tadi Ustaz Juan sudah diceritakan kan dari awal tadi ada siapa tadi? Si Hina, Si Hina sama dan si juga si Bijit ya. Nah, jadi ternyata si Hina tadi mengatakan kan di atas katanya ada sesuatu ya kan, perjanjian kami. Terus Bijit juga tadi sudah menginformasikan ya kan bahwa katanya ada tanah kuburan ya. Jadi kita coba mencari ya, siapa tahu mungkin rumah ini memang ada ditaruh sebuah apa, mungkin tanah kuburan seperti apa ya. Jadi kami akan mencoba dengan tim Alam Sebelah untuk mencarinya. Seperti itu pemirsa. Tim Alam Sebelah mencoba mencari benda kutukan yang disebutkan oleh dua mediator tadi. Setelah sekian lama mencari, akhirnya tim Alam Sebelah menemukan benda mencurigakan. Apa kayak ada tekanan ya, seperti energi cus gitu. Makanya langsung terlepas tangan saya. Tanah kuburan lah. Kayaknya lama sekali. Sangat lama sekali nih ya, sudah ya. Sampai seperti ini ya. Berarti ini tanah kuburan ini sudah lama sekali. Pemirsa Alam Sebelah, tadi masih bersama kami di Alam Sebelah. Nah, saya akan menanyakan pada Ustadz Juan nih, tadi dari mediator yang pertama itu yang sudah kita masukkan makhluk astralnya itu wujudnya seperti apa, Ustadz Juan? Jadi wujudnya itulah mukanya itu seperti anjing. Lidahnya bisa memanjang gitu, ditarik-tarik, diputus jadi numbuh lagi, numbuh lagi terus gitu. Kayak nggak tahu juga seperti itu. Tapi dia sempat melakukan apa, seperti apa gitu ya, Ustadz? Jadi Dia menggoda itu, menggoda. Menggoda, menggoda seperti itu ya, Ustadz. Selain yang tadi kan ada yang mediator pertama, terus yang mediator kedua itu wujudnya hampir sama atau agak beda karena dia adalah laki-laki nih, Ustaz? Ya, jadi sama ya, tetap anjing. Cuman rambutnya agak pendek. Yang tadi yang namanya Hina ya, ada Hina perempuan tuh rambutnya panjang dan dia suka menggoda-goda dia dan dia bisa menyamar-nyamar jadi apa ya. Jadi kelihatan saya, insya Allah saya tadi lihat dia bisa seperti kayak kata seksi gitu. Jadi dia mencoba untuk menggoda saya. Padahal harusnya sudah kada mungkin kawa sudah insya Allah menggoda ya, masih dilakukannya hal kayak itu gitu nah. Jadi sama aja penyakit seorang ini padahal. Nah, kayak itu ya kan. Yang anaknya tadi kan bentuknya seperti apa? Sama juga, cuma sudah dibawa kan tadi sama Sultan Al-Gharibi ya kan. Jadi tiga-tiganya, jadi cuma tiga orang di sini. Jadi di sini dikatakannya kan memang apa namanya? Ada kutukan, ya? Iya, jadi memang ini pekerjaan manusia dengan setan ya. Jadi dia mungkin membacakan di tanah kuburan ini ya kan. Artinya dia mengambil tanah kuburan, terus dibuat dalam botol, mungkin kain-kain hirang ini, lalu dia mungkin dibaca mantra-mantra ya kan. Nah, inilah namanya persekutuan antara manusia dengan setan. Memang ilmu ini sudah sejak dulu dengan sihir, guna-guna, guna-guna sudah ada. Nah, jadi perlu diingat ya, ini untuk masyarakat ya kan, semua warga juga, semua untuk Yang ada di sekitar kita juga ya. Jadi pernah diriwayatkan di sebuah hadis dari Al Baihaqi. Nah, jadi dulu waktu itu Nabi Muhammad pernah sakit parah sekali. Lalu datanglah kedua malaikat. Yang satu duduk di sebelah kepala Muhammad, yang satu duduk di sebelah kaki Muhammad. Lalu yang malaikat di sebelah kaki Muhammad berkata kepada malaikat yang di sebelah kepala Muhammad, "Apa yang kau lihat, wahai malaikat yang di sebelah kepala nih?" Kepala. "Beliau terkena guna-guna," kata malaikat yang di sebelah kepala. Terus bertanya lagi malaikat yang di sebelah kaki ya kan, "Guna-guna itu apa?" Lalu dikatakan malaikat yang di sebelah kepala, "Guna-guna itu adalah sihir." Lalu bertanya lagi malaikat yang di apa namanya, yang di sebelah kaki, "Sihir. Terus siapa yang menyihirnya?" Lalu mengatakanlah malaikat yang sebelah kepala, yang menyihir adalah apa namanya, Labid bin Al-Asam dari Yahudi. Nah, yang dengan cara dia memakai gulungan yang diikat dengan tali dan dia apa namanya, diletakkannya di dalam sumur dan di bawah batu. Jadi datanglah ke sumur itu, timbalah airnya, angkat batunya, ambil gulungannya dan bakarlah. Lalu karena Muhammad telah mendengar apa yang percakapan malaikat tadi, akhir Muhammad menyuruh apa namanya, Ammar bin Yasir dengan kawan-kawannya untuk segera pergi ke sumur yang telah diceritakan oleh malaikat tadi. Lalu mereka ke sana dengan kawan-kawan, mereka timba airnya sampai habis. Pada waktu itu mereka sahabat melihat ya, airnya warna merah seperti pacar. Lalu mereka timba airnya, lalu batunya mereka angkat, ditemukanlah gulungan tadi. Gulungan tadi apa namanya, seperti digulung-gulung apa namanya, kayak 11 simpul ya, diterangkan di hadis Al-Baihaqi itu. Nah, terus mereka apa namanya, pada waktu itulah turunnya ayat surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Yang 11 ayat itu hitungannya ya. Dan gulungan itu ada 11 simpulan. Jadi setiap Nabi Muhammad membacakan satu ayat, lepaslah satu simpulan. Nah, sampai habis membaca surah Al-Falaq, An-Nas, lepaslah semua. Lalu dibakar oleh para sahabat. Lalu sembuhlah Muhammad. Nah, cerita ini diperkuat di apa namanya, tentang hadis riwayat Sahih Bukhari dan Muslim. Nah, jadi seperti itu ya. Nah, jadi pesan saya, maksud saya, diperbanyak baca surah Al-Falaq dan surah An-Nas agar kita terhindar dari sihir dan guna-guna, santet ataupun teluh. Nah, jadi jangan remehkan dua ayat ini. Nah, jadi Muhammad terkena sihir itu Allah hanya ingin mengajarkan kepada kita karena kita mentauladani Nabi Muhammad kan. Kita disuruh Allah mengikuti Nabi Muhammad. Jadi beginilah orang kena sihir. Jadi kita harus, artinya pesan ini dari Allah kepada kita melalui Nabi Muhammad. Maksudnya kita harus perbanyak apa namanya, baca surah Al-Falaq dan An-Nas. Tapi juga harus iman takwa ditingkatkan. Iya. Nah, kalau sholat enggak ya kan, beribadah enggak mau, malas kan, malah maksiat dikerjakan, baca surah Al-Falaq An-Nas ya tetap aja ketawa setannya. Iya. Nah, selalu gitu ya. Jadi Ustadz, yang dari mediator yang kedua tadi, yang laki-laki tadi Ustadz, dia kan mengatakan ada perjanjian dengan seorang manusia Ustadz. Iya. Dan katanya kalau memberitahu kepada kita, mereka akan mati Ustadz. Nah, pertanyaan saya, apakah bisa dihilangkan perjanjian itu Ustadz? Iya, perjanjian seperti itu sebenarnya ini mungkin dia hanya menakut-nakuti kita aja, karena dia tidak ingin memberitahukan sebenarnya. Sebenarnya nggak mungkin lah seperti itu, kan dia setannya. Malah seharusnya dia yang mungkin insya Allah bisa mencelakakan orang yang menyembah dia kan. Betul. Kan dia kan yang disembah katanya. Iya. Ya kan? Nah, ini mungkin cara teknik dia tidak mau memberitahukan. Kalaupun betul juga, berarti ada lagi setan yang lebih tinggi lagi. Kalau kamu memberitahukan, kamu saya bunuh, mungkin gitu. Nah, mungkin juga seperti itu terjadi ya. Nah, jadi seperti itulah. Jadi hati-hati yang namanya guna-guna, santet, sihir. Jadi kita wajib mempercayai bahwa adanya sihir ya, seperti itu. Nah, Ustaz, ini kan sudah diambil, terus tadi jinnya juga sudah diambil nih, Ustaz. Apakah nanti ada penghuni lain selain mereka yang ada di rumah ini, Ustaz? Dan bagaimana untuk warga lain ataupun penghuni yang ingin tinggal di tempat ini, Ustaz? Iya, kan dulu pernah kita ya syuting di mana ya, di Banua Anyar ya. Nah, jadi jangan sampai rumah ini dikosongi ya. Tapi kalau kayaknya ini sudah nggak layak didiami juga ya mungkin ya, karena ini rumahnya sudah agak mau runtuh ya kan. Direnovasi. Ya, jelas direnovasi. Kalau bisa warga-warga ya di sini ya bergantian lah, atau mungkin dijadikan aja ini apa, tempat majelis taklim gitu nah. Daripada diginikan kan. Nanti ada lagi ya. Jadi kan RT dan warga bisa bermusyawarah mendatangkan guru ke sini untuk pengajian. Kan bisa kan? Jadi barokah jadinya rumah ini gitu nah. Jadi setan lari ya kan, jin lari, yang mana lari semua, yang gak baik lari semua. Jadi harus dibacakan rumah tuh Al-Quran dan disolati rumah tadi seperti itu. Ya, berarti rumah ini kosong, Ustaz, ya? Iya. Iya. Oke, demikian pemirsa episode pada hari ini ya, Ustaz ya. Dan juga pemirsa, dan nantikan terus episode selanjutnya setiap hari Kamis pukul 11 malam hanya di Prima TV. Jadi akhir kata Dini dan Putri Devina juga Ustadz Juan dan juga Ustadz Alwi Ridan undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tayangan Alam Sebelah kali ini. Semoga kita mendapatkan informasi yang bermanfaat dan meningkatkan iman takwa kepada Sang Pencipta. Nantikan tayangan Alam Sebelah lainnya hanya di Prima TV.